Ese buku sapi na kaka mama joru bomo dwa tere sa tuwa ya shuju kula kwana ba motse ba ambare ke modogishi ba bambare ke modoktoro ke ngaka ya batho bana beso taba ya ka haitelele ho motho ya qalang shebella please subscribe mona na hore re nne re hole jwalo ka ntse re hola molaetsa wa ka o mogutshwane molaetsa wa ka ke o tlisang teboho ho batho bohle ba rekang di data tsa bona ho batho bohle ba tlang ho nna so teboho ye ke batlang ho etsa ho lona bana beso bekeng ya mafelello first week ya June 2022 ha o shebella video ena ke kopa ho hlahloba batho ba ka bang 25 ke ba hlahloba mahala free of charge so motho o tla le packet ya dikerese fela from 6 o'clock hoseng until 7 o'clock mantsibiana ke tla bona hore ke ja jwang ke tla jantse ke hlahloba ebile ke tlwaetse ke kopa hohle batho beso ka nke ba hlahloba total ha ke hlahlobe online ke hlahloba batho ba tlang ho nna so ke kopa ho otle o buke ona jwale 068 213 4374 makatolle o tla be a hlahloba mo a sebelletsang teng so ha o batla dintlha tse felletseng kena WhatsApp-ong re bue le wena but ke kopa o se ke be wa buka o hlokwalla batho ba bang space ba hlokang bophelo serious o tseba hore wena ha o serious bana beso so ke tebo ye ke batlang ho itlisa ho lona bana beso ke hlahlobe batho ba 25 mahala fela batho ba tlang ho nna so wena ntshware go utlo re go buka ini jwang re tlo sebetsa jwang ke dinyane tseno di sakala mafelelong a August hape e teng taba ya 1.5 fela ke tla be go isa metsing ke lo hlatswa o thola bati ha o qeta o thola bati o bana le combo yo o tsamayang ka yona ya dintho tsa dilaki tsa makatolle mara re tla bua ka yona video ya teng ya tla 068 213 4374 ho motho a kana go shebella subscriber mono ke a leboha Dr. Puka wa leboha bana beso go tlotse nne tsa lefatshe borwa le boya bo tšhabela bophiriba mo channel e fitlelang teng joetsa batho bo go tsebang hore ba batla go bona ngaka mara bana bogoni go makatollo tlo ba thusa sebukeng residency ya ke plus kolom sa September ka po plus station sa residency ya sa training ka po front opposite ya di office tsa masipala ya